Perlu ketupat yang bernama ilmiah ketupat ketupu. Nah kali ini Kak, tepuk tangan Kak. Sampai Kak. akhir acara ya. Kak. Di rumahnya seperti di habitat aslinya berada di sekitar danau. Terima kasih Kak Radit, Kak Kristia, kita sudah kenalan sama burung hantu yang unik ya, yang aktifnya dari pagi sampai dengan sore hari. Nah kali ini kami tampilkan lagi masih dengan jenis burung pemangsa, tapi ukurannya lebih kecil lagi. Tapi jangan salah, kecil-kecil cabai rawit ya. Mereka ini termasuk burung pemangsa yang sangat